itu bukan tipikal cewek yang bakal nangisin cowok. It's not my type, you know. Raja tega banget. Emang? Ya. Ayu tahu nggak kenapa Ayu sedih? Ayu ini udah nyomong ke tetangga-tetangga mau punya suami bule, nggak jadi. Kok itu suara serem banget ya? Itu suara kucing mau kawin apa orang nangis? Kok gue takut? Kan kalau jadi ya, ntar Ayu punya anak cakep. Hidungnya mancung, gak kayak si Meli pesek. Udah gitu tinggi, gak kayak si Meli kuntet. Eci, itu anak lu yang bikin. Hah, emang gue pendek? Iya, kayaknya salah cetak. Kok papa hidung gue bagus kok? Ih, mama! Udah deh, mama tuh harusnya sadar. Kalau Tuhan tuh gak setuju sama mama, sama bule itu. Seimbang. Maksudnya apaan gak seimbang? Ya iya dong mama, coba mama pikirin ya. Nih, tuh bule tuh kulitnya putih, halus, lembut, hidungnya mancung. Kalau mama, keling, hitam, pesek lagi, hidungnya nyablak kayak omongan mama. Asem bener jadi anak sih, Di. Iya sih, Eci, udah, apa-apaan sih lo juga, ah. Lagi, gue kan udah bilang dari kemarin juga sama lo masih bagus. Lo taunya tuh duluan. Sekarang lo bilang apa tadi? Lo udah ngomong sama semua orang, ya kan? Lo udah bilang lo mau kawin sama tuh bule. Malu gak lo? Kalau sempet lo kawin terus tuh bule selingkuh ketahuan sama semua orang. Malu gak lo? Belum lagi kan gue bilang apa kemarin? Untung baru 30 juta, belum nih rumah yang lo jual. Kalau sempet nih rumah lo jual gara-gara tuh bule, coba lo pikir mau jadi apa hidup lo? Ih, enak aja. Enggak. Masa warisan satu-satunya dari papa, peninggalan papa satu-satunya dijual gara-gara tuh bule? No way. Ih, lagian nih, mau mikir dong. Mikir, harusnya tuh ya yang made Indonesia tuh lebih bagus tuh kayak bebek pianian. Tuh udah item walaupun jelek nih ya, tapi gak matre, gak kayak tuh bule, sosok ganteng. Udah, modus, sama aja kayak malah modus. Lah, ngomongin masalah situ, ya. Ini lagi mau ngomongin masalah sini nih. Ya elah, lagi-lagi cacing kremi, awas ya dibawa-bawa itu cacing kremi. Gak apa-apa, bebek pianian bagus kok, walaupun jelek dikit. Gak ada juga gak sama aja. Gak ada bagusnya. Gak ada batu, dengerin. Ih, bodoh amat. Daripada Tante Rere ngejomblo mulu. Masalah, kenapa gue suka ngejomblo? Kenapa lo jadi ketawa? Lo lagi nangis tadi, Ci. Tante Rere jangan liat kayak gitu dong, serem juga sih. Tau. Bagus juga gue ngejomblo daripada punya laki kagak yang benar sama kalian berdua.